Namaste. So today is Vajraguru Day. Yesterday I spoke about Vajraguru and the significance of Vajraguru and significance of the Vajraguru mantra. Today I will not talk about the Vajraguru Day. Maybe sometime later I will talk about it. But let us start with the chanting. That is very important. So the thing is that on Vajraguru Day, the energies of Vajraguru is maximum. It comes to earth. So if we tune into that particular energy, we will have abundance of Mahaguruji's energy with us, which is, as you saw yesterday, it is protection, it is guidance, it is liberation. There are so many things that we learned yesterday. So those who were not there, you can see the video. There is a recorded video. So now, I hope you have also tried it out. We will start with the invocation to the Supreme God, Divine Father, Divine Mother, Guru Master Choa Kok Sui, Maha Guruji Mailing, all the great, great ones, holy gurus, holy masters, saints, archangels, holy angels, spiritual helpers, invisible helpers, Buddha Kuan, Buddha Shakyamuni, all bodhisattvas, all beings of light, our divine self, higher soul. We also invoke to all our ancestors, our Kul Devta and Nag Devta. We humbly invoke to all of you for divine blessings, divine light, divine love, divine power, with peace and illumination, with divine grace, divine guidance, divine mercy, divine forgiveness, divine help, divine healing, for manifestation of our greatness, for abundance, progress, and prosperity. Thank you in full faith. So be it. May this session be one of the best sessions that we have ever attended and we have conducted, so that the entire energies of Mahaguruji Mailing is absorbed, assimilated, and used by us in our daily lives to uplift our life, to empower our life. Thank you in full faith. So be it. So be it. So with gratitude, with respect, with love, we thank you. So we will do the Sharanagati of Mahaguruji Mailing. You can be in your Sharanagati pose, either Ganesha pose or Hanuman pose. This is the Sharanagati of Mahaguruji. Lord God, Lord Mahaguruji Mailing, Namaste. I, the soul, salute the divinity within you. I, the soul, I am super receptive and super conductive on all levels to the divine energies and blessings and healings of miraculous healing, power, divine light, divine love, and divine power. Yes, Lord God. Thank you, Lord God. Namaste. So this is the mantra. You can see and you can also chant. I will be chanting fast so that we can, cover the maximum number of times. Try to catch up with me. It's very simple. Initially, I will go slow and then I will pace. My pace will go faster. So that, we can cover more and more and more. There is a significance of, how many times we chant. So we know that many of us know chanting 3 times, 7 times, 9 times, 21 times. So these have got different significances. Our target is to chant 1008 times. I don't think so it will be possible today because it takes time and you need to get used to it. So we will chant as much as we can. Okay, let us start. Om Aham Vajraguru Padma Siddhiham. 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 Now let us ground ourselves through our feet, through our arms, and from the bottom of our spine. May Mother Earth be divinely blessed with divine light, divine power, divine light, divine love, and divine power. May Mother Earth be rejuvenated, revitalized. May Mother Earth be blessed with good air, good water, and good earth. Blessings be to Mother Earth. Visualize that on the earth, you are just like a small dot sitting there, but this light that has come from heaven and through you, it's going deep, deep inside Mother Earth. From that little dot, it is entering through the earth deeply and going into the center of the earth, where the crystal heart of Mother Earth. And these divine blessings and energies are healing Mother Earth's heart, healing Mother Earth, the injuries that we have created, that we have generated on earth. These divine blessings are healing her crystal heart in the center of earth, deep inside. Now, let us put our hands in blessing position. Visualize you standing with your loved ones. May all of us be blessed with divine light, divine love, divine power, with peace, with illumination, with growth, success, progress, with divine grace, divine mercy, divine forgiveness, divine guidance, divine help, and divine healing, physical healing and inner healing, with success, progress, abundance, and prosperity. May we be blessed with manifesting our greatness. May we be divine channels of God and Guru and serve humanity in alleviating their consciousness, helping them to come out of sufferings, contributing to making Mother Earth heaven on earth. Bless all the participants. May everyone be blessed with these divine blessings, divine light, love, and power, with peace, with oneness, with harmony, with growth, with success, with unity. May we all grow together for a greater purpose. Since we are entitled to chant and be in these sessions together, we have a good group karma. And the Guru has brought us together because maybe he's preparing us for a great divine purpose. May we be divine servants in manifesting that divine plan. Now bless your homes, your projects, your goals. Bless the people who have hurt you, injured you. May all those who hurt us, harmed us, injured us, may all of them be blessed with divine light, love, and power, with soothing, healing energies. They hurt us because they are not healed. May they be healed on all levels. Blessings be with them. Peace be with them. Now let us bless the Guru. Now when we are blessing the Guru, our hand should turn in the opposite way, because we cannot bless. It is God's blessings thing, right? So put your hands in this way and visualize Mahaguruji Mei Ling, Master Choa Kok Sui, and all the great, great ones. May everyone, all the great beings, may Mahaguruji Mei Ling, may Master Choa Kok Sui, and all our Gurus be blessed with divine blessings. May all these beings manifest the divine plan and the divine purpose of their existence. Blessings be to them. Om, Amen, Amen. Now you may put your hands down, open your eyes with a big, big smile. Just.